Tere tulemast tagasi! Meie neljandas videos uurime automatiseeritud süsteemidele ja tehnoloogiatele kehtestatud turvanõudeid, määrusi, seadusi ja õigusakte, mida tuleb automatiseeritud süsteemide rakendamisel teadvustada ja arvestada. Olen Vjatšeslav Antipenko, Tartu Ülikooli infoturbe nooremteadur. Kuna automatiseeritud süsteemid ja tehnoloogiad muutuvad eri tööstusharudes üha lahutamatumaks, on turvalisuse ja nõuetele vastavuse tagamine esmatähtis. Turvanõuded aitavad osalejatel kindlaks teha, mida on vaja teha süsteemi turvalisuse tagamiseks ning määrused aga aitavad kindlaks määrata turvakontrolle, kaitsta tundlikke andmeid ning tagada süsteemide usaldusväärne ja turvaline toimimine. Tööstusautomaatika valdkonnas kujundavad automatiseeritud süsteemide projekteerimist, rakendamist ja toimimist palju standardid ja raamistikud. Need standardid alates tööstusrobootika ohutusprotokollidest kuni tootmissüsteemide küberturvalisuse meetmeteni on olulised nende süsteemide töökindluse ja usaldusväärsuse tagamisel. Nad pakuvad struktureeritud suuniseid ja metoodikaid töötõhususe, ohutuse ja turvalisuse säilitamiseks erinevates automaatika stsenaariumides. Uurime, millised need on. Enne konkreetsete määruste ja standardite käsitlemist on oluline mõista, kuidas ehitada ja rakendada turvalisi süsteeme. Turvanõuded on alus iga turvalisel süsteemil. Need nõuded on tingimused, mida me peame täitma, et turvariske tõhusalt vähendada. Automatiseeritud süsteemide ja tehnoloogiate kontekstis tagavad need nõuded, et kõik komponendid töötavad koos turvaliselt. Kasutades ohupõhist nõuete väljaselgitamise meetodit, saame tuvastada kolme liiki turvanõudeid. Ennetavad, avastavad ja korrigeerivad. Need kategooriad aitavad meil struktureerida meie turvameetmeid, et käsitleda võimalike ohtude erinevaid aspekte. Meie eelmises videos uurisime turbeohte. Näitasime, kuidas erinevaid turvariske saab leevendada konkreetsete vastumeetmete abil. Näiteks, andmetega manipuleerimise ohu kõrvaldamiseks on soovitatav rakendada kasutajate juurdepääsu haldamist. Kuid mida see praktikas tähendab? See hõlmab selliste turvanõuete määratlemist ja rakendamist nagu süsteem peaks rakendama juurdepääsu kontrollimise mehhanismi, süsteem peaks autoriseerima juurdepääsu andmesalvestuse kasutajatele, süsteem peaks säilitama kasutusõiguse andmeid turvaliselt, süsteem peaks registreerima juurdepääsu katsed oma liidestele. Nende nõuete rakendamisel on kasutajate juurdepääsu haldamine tõhusalt integreeritud ettevõtte tootmisprotsessidesse. Selliseid turvanõudeid võib tuletada erinevatest allikatest, sealhulgas standarditest, eeskirjadest ja õigusaktidest. Nende nõuete mõistmine ja kohaldamine on automaatse süsteemi tugeva turvaraamistiku väljatöötamisel ülioluline. Uurime nüüd põhilisi eeskirju ja standardeid, mis on seotud automatiseeritud süsteemide ja tehnoloogiatega. On olemas erinevaid automatiseerimise stsenaariume, alates tööstusrobotitest kuni küberfüüsiliste tootmissüsteemideni. Need standardid ja raamistikud on olulised kõigile, kes tegelevad automatiseeritud süsteemide projekteerimise, rakendamise ja käitamisega. Nad annavad struktureeritud suunised, mis on vajalikud ohutuse, turvalisuse ja tegevuse tõhususe säilitamiseks erinevates sektorites. Järgnevalt on kokkuvõtte tuvastatud põhistandarditest koos mõningate täiendavate üksikasjadega, mis aitavad teil mõista nende tähtsust. ISO TS 15066. See standard käsitleb robotite koostöösüsteeme, andes suunised, mis tagavad inimese ja roboti ohutuks koostoimimiseks. Selles määratakse kindlaks ohutusnõuded ja kaitsemeetmed robotite jaoks, mis on kavandatud töötama koos inimoperaatoritega, rõhutades vajadust riskianalüüside ja ohutusmeetmete järele. ISO 12100. See standard keskendub masinate üldistele ohutuspõhimõtetele, luues aluse ohutule, projekteerimisele ja riskihindamisele. See annab tervikliku lähenemisviisi ohtude kindlaks tegemiseks, riskide hindamiseks ja ohutusmeetmete rakendamiseks kogu masina elutsükli jooksul, tagades operaatorite ja hoolduspersonali ohutuse. ISO 10218 esimene ja teine osa. Need osad käsitlevad spetsiaalselt tööstusroboteid käsitlevaid ohutusnõudeid ja kaitsemeetmeid. Osa 1 käsitleb robotite projekteerimise ja ehitamise ohutusnõudeid, osa 2 keskendub robotite integreerimisele ja paigaldamisel tööstuskeskkonda, tagades nende ohutu ja tõhusa töö. ISO 8373. See standard määratleb tööstusroboti mõiste, rõhutades selle programmeeritavust ja mitmeotstarbelisust automatiseerimisel.
Sellest sätestatakse robotite ja robotseadmete terminoloogia ja klassifikatsioon, mis aitab tootjatel ja kasutajatel mõista tööstusrobotite erinevaid tüüpe ja funktsioone. ISO 31000. Selles standardis on sätestatud erinevate tööstusharude tõhusa riskijuhtimise põhimõtted ja suunised. See kirjeldab raamistikku riskide tuvastamiseks, hindamiseks ja juhtimiseks, aidates organisatsioonidel parandada oma otsustusprotsesse ja suurendada oma võimet saavutada eesmärke, minimeerides samal ajal võimalikke kahjulikke mõjusid. Need standardid tagavad üheskoos automatiseeritud süsteemide töökindluse ja usaldusväärsuse, hõlmates ohutuse ja süsteemi arhitektuuri erinevaid aspekte. Kuigi nad loovad kindla aluse, on neis raamistikes siiski märkimisväärne lünk küberturvalisuse käsitlemisel. Kuna automatiseeritud süsteemid integreeruvad üha enam info- ja kommunikatsioonitehnoloogiaga, on oluline kaaluda ka küberturvalisuse standardeid, et kaitsta end arenevate küberohtude eest. Põhistandardite mõistmisega paneme aluse põhjalikumale arutelule automatiseeritud tootmissüsteemide turvalisuse üle. Nüüd läheme üle sellele, kuidas me käsitleme küberturvalisust, mis on tänapäeva omavahel ühendatud maastikul ülioluline teema. Küberturvalisuse raamistiku keskmes on standardid, mille eesmärk on tagada koostalitusvõime, vastavus riiklikele ja rahvusvahelistele eeskirjadele ning miinimumnõuded süsteemide turvalisuse tagamiseks seoses käideldavuse, konfidentsiaalsuse ja terviklusega. Lisaks annavad küberturvalisuse alused organisatsioonidele suunised turvameetmete rakendamiseks ja riskianalüüside läbiviimiseks. Järgnevalt on kokkuvõte põhilistest standarditest ja raamistikest. ISO 27000 perekond. See seeria hõlmab infoturvet, küberturvalisust ja eraelu puutumatuse kaitset, pakkudes terviklikku raamistikku turvakontrollide haldamiseks. NIST küberturvalisuse raamistik. Riikliku standardite ja tehnoloogia instituudi poolt välja töötatud raamistik pakub tegevusraamistiku selle kohta, kuidas erasektori organisatsioonid saavad hinnata ja parandada oma võimet ennetada, avastada ja reageerida küberrünnakutele. CIS kriitilised turbekontrollid. Interneti turvalisuse keskuse poolt välja töötatud parimate tavade kogum, mis aitab organisatsioonidel seada prioriteete ja rakendada peamisi küberturvalisuse meetmeid. Eesti infoturbe standard. See standard sisaldab spetsiaalset moodulit tööstusautomaatika jaoks, pakkudes kohandatud suuniseid nende keskkondade kaitsmiseks. Microsofti turvalisuse põhialused. Need Microsofti toodetele ja teenustele keskendunud põhialused pakuvad suuniseid süsteemide ja andmete kaitsmiseks. Turvastandardid ja eeskirjad võivad kindlalt suunata organisatsiooni rakendama vastumeetmeid turvariskide vähendamiseks. Siiski on oluline määratleda, mida tuleks teha, et saavutada teatav turvatase. Nüüd, kui on olemas kindel arusaam peamistest küberturvalisuse standarditest, pöörame tähelepanu reguleerivatele raamistikele, mis neid tavasid kujundavad. Lisaks tööstusautomaatika süsteemide kaitsmise tehnilistele ja operatiivsetele standarditele mängivad infoturbe tavade kujundamisel olulist rolli ka regulatiivsed raamistikud. Isikuandmete kaitse üldmääruks ehk GDPR rõhutab isikuandmete kaitse tähtsust, kehtestades andmetöötlustoimingutele ranged nõuded, et tagada isikuandmete privaatsus ja turvalisus eri sektorites, sealhulgas tootmises. Isikuandmeid koguvate, töötlevate või säilitavate automatiseeritud tootmissüsteemide puhul ei ole GDPR-i järgimine mitte ainult õiguslik kohustus, vaid ka infoturbe hügieeni fundamentaalne osa. Selles rõhutatakse nõudeid andmekaitse meetmetele nagu andmete minimeerimine, krüpteerimine ja õigemine rikkumisest teavitamine. Meie uuringu tulemused kõige sagedamini kohaldavate määruste kohta, mis mõjutavad automatiseeritud tootmissüsteeme vastanud organisatsioonides, on isikuandmete kaitse üldmäärus, isikuandmete kaitse seadus, küberturvalisuse seadus ja Eesti infoturbe standard. Kokkuvõttes on automaatseid süsteeme reguleerivate standardite ja määruste mõistmine väga oluline, et tagada nii nende tehnoloogiate turvalisus kui ka vastavus nõuetele. Turvalisuse ja eraelu puutumatusega seotud õigusaktid, määrused ja standardid tutvustavad organisatsioonidele parimaid tavasid automatiseeritud süsteemide ja tehnoloogiate projekteerimiseks, haldamiseks ja hooldamiseks. Nad suunavad organisatsioone turvapõhimõtete, riskijuhtimise, lähenemisviiside ja leevendusstrateegiate abil. Uuringu tulemused näitasid siiski, et keskendutakse peamiselt isikuandmete kaitse normidele, nagu isikuandmete kaitse üldmäärus ja isikuandmete kaitse seadus.
mis viitab õigusaktide tundmise kitsale ulatusele. Seetõttu on oluline, et organisatsioonid laiendaksid oma arusaamist ja vastavustegevust, hõlmates laiemat hulka regulatiivseid nõudeid. Selline terviklik lähenemisviis tagab, et automatiseeritud süsteemid ei ole mitte ainult turvalised ja tõhusad, vaid ka täielikult kooskõlas kõigi asjakohaste õiguslike normidega. Enne kui lõpetame, võtame hetkeks aega, et mõtiskleda selle üle, mida me täna arutasime. Automatiseeritud süsteemid ja tehnoloogiad muudavad tööstusharusid kiiresti, kuid koos nende muutustega tuleb tagada, et need süsteemid on ohutud, turvalised ja eeskirjadele vastavad. Mõelge sellele, kui integreerite oma tegevustesse rohkem automatiseeritud süsteeme, kas olete täielikult teadlik asjakohaste standarditest ja kehtivatest eeskirjadest? Kas olete kindel, et teie organisatsioon suudab kaitsta tundlikke andmeid ja täita õigusnõudeid? Kas olete hinnanud oma küberturvalisuse meetmeid, et kaitsta end arenevate ohtude eest? Need on kriitilised küsimused, millele iga organisatsioon peab tähelepanu pöörama, et püsida selles kiiresti muutuvas keskkonnas konkurentsis. Tagades, et teie automatiseeritud süsteemid ei ole mitte ainult tõhusad, vaid ka turvalised ja nõuetele vastavad, võib teie konkurentsieelise säilitamisel ja teie ettevõtte kaitsmisel olla märkimisväärne mõju. Võtke aega, et hinnata oma praeguseid tavasid, teha kindlaks kõik lüngad ja teha vajalikud parandused. Lisaks soovitame lugeda ja tutvuda analüüsiga, mis on saadaval nii eesti kui ka inglise keeles ning mille link on videokirjelduses. Kohtume meie järgmises ja viimases videos, kus arutame meetmeid ja lähenemisviise automatiseeritud süsteemide ja tehnoloogiate riskide haldamiseks.